tere, armsad vaatajad. Ja nüüd on küll aasta lõpuni jäänud ainult loetud päevad. Ja siis ongi niimoodi, et tuleb veel üks väike kontsert. Eelmine kord oli raske pettumust varjata, sest klassikakontsert ikkagi oli liiga raske ja mul ei õnnestunud see, mis ma olin õppinud ja tahtsin näidata. Seekordsed lood on estraadilood ja esimene lugu on Jamaica helilaul ja sellel on hästi ilusad sõnad. Nagu näiteks, et su isal on tilluke paat ja valge puri selle peal. Või näiteks lõpus, et ning kuigi muret toob hommik, siis ometi kõikjal ei koida ju päikseta päev. No, vot niimoodi, Arne Andi lugu, Jamaica helilaul. Ja Arnold, Jamaica helilaul. No nii. Ja kui me nüüd edasi lähme, siis lähme sellise lauluga Leibjahtuga. Tulevad meelde mahajäetud talud ja vanemad ja vanavanemad, kes ootavad lapsi maale ning siis rätika all palav leib. Jah.
ja siis Viltkübar, ta on küll, originaalis on Gary Brookeri laule Homburg vist või, jah. No hästi nostalgiline ja kurb ja lugu endale seostub võib-olla, ma ei tea, parkidega, võib-olla Narva maanteepark või Tartu raudteejaama park. kuidagi mulle tundub, et ma tahaksin seal parkides jalutada ja seda viisi ümiseda. Ja peaks olema ka kuidagi niimoodi riides ka vastavalt, et siis sulanduks sellega ühte, selle imepärase meloodiaga, Viltkübar. Kusjuures Jaak Joala laulis seda nii ilusasti, et no ma ei tea, et seda võiks tegelikult, võiks tema laulu, eestikeelsed sõnad on väga head, Heldur Karmod, aga Joala laulu võiks isegi lasta inglastele või ameeriklastele, et ta on olemas, selline mees oli, nüüd küll kahjuks oli, kes laulis, kellel oli nii omapärane ja tõlgendus sellest loost. Vaat niimoodi.
ja siis tänase päeva lõpp on Aarne Ott, mis värvi on armastus. Ja selle loo omapära on see, et see on lugu aastast 71. Mina ise olen ka sündinud aastal 71. Nii et on selline sarnasus olemas, et aastaarv ühtib. Ja olen seda lugu kuulanud lapsest saadik, kuna siis lasti palju raadios, telekas seda. Ja on selline suvelugu. No, vähemalt mulle tundub niimoodi impressionistlikus laadis. Ja ongi kõik. Nüüd on küll kõik. Ja siis veel kord soovin teile kõigile ilusat aasta lõppu, ilusat aastavahetust ja kõikide soovide täitumist uuel aastal. Bye. Nägemiseks.